Fyrsti bílinn ekki nógu góð, nákvæmlega ein hestlengd á myndarstaðar og sami hraði á allir. Ein hestlengd kemur fínt að á milli. Og alltaf að stilla hestin í hverja beygju. Beygjur nákvæmlega sama hraða eftir að byrja kvöldu sæmilega. Allir halda vind að hægra fæti á því jafnir. Og allir að byrja kvöldu vallari. Rýlið á langt mittið tvekja fyrst og næstu tvekja. Sýna fyrir hægri hesturinn til hægri og vinstri hesturinn til vinstri. Þéttar saman fyrstu stöfn. Hægri hesturinn til hægri og vinstri til vinstri. Halda nú nákvæmlega sama hraða, báðum eigin á vellinum. Æfa saman, taumalt og kvartingar. Villibilin í, við stengt áfram. Og svo búum við saman frá liðin í húnarins, mjúkur fríjum, vinnur í fótinn og á sama hraðan. Alltaf að smetta nákvæmlega saman, ekki hægja á mikið á sér. Og endur taka þetta, til hægri og til vinstri. Fótinn halda við með ytra fæti aftar og þurfum búin að marka æfa beygjurnar. Einar stengt á myndi. Svo aftur eftir byrðin í vallarins mun að sveigja hestinn með ytra fæti og ytra taum. Passa myndi bilið. Og vinstri hestur til vinstri og hægri til hægri. Komið ekki fram miðlínu vallarins, heldur mætast, ríkja til hægri og vanda áfram að ríða allan völlin. Þá er mikil ríð á hægri hönd og myndir völlin til hægri og halda sama hrað á sömu millibilum, sömu megin á vellinum, ein hestengd á millin. Nei, þú áttir að hafa það. Ég kunni ekki að telja.
Hafa ekki gott og alveg hoppum. Og svo áfram allan völdin. Það verður að vera ein hestlengd nákvæmlega á mittum hestana. Það allt í óleittri hjá okkur. Nú hraði fann að byggja. Inna til hægri og halda áfram allan völdin. Og skipta yfir allan völdin. Nú Hinrik fyrstur. Nákvæmlega ein hestlengd á mittli, nákvæmlega ein hestlengd á mittli. Láta það rúlla. Svo komið þið saman á miðju í miðja skaflið og tveir og tveir skaflar, skaflið og öll alltaf á sama jafna hraðanum með nákvæmlega sömu millibilónum og aftur til hægur og vinstri þetta saman hjálpa að halda vinstri mætumannina það var nú bílinn í öll Ragnar fyrstur Svo Hinrik og láta nú bílinn ekki brenglast Nú þetta að byrja að ganga Nú hafið þið vald á hestunum Og svo saman yfir fyrir vallari Tveir hestandi til hægri Næstu tveir til vinstri Þið farið til hægri Þið farið til vinstri Og síðan tveir til hægri Nú þurfum við að standast á þekkt yfir völlin Inga, Ragnar og Hinrik Hægar Í eftir þeim tveir Þeir næstu tveir Það tveir Og síðan eftir þeir mínu vallarinn Fjórir og fjórir saman Nákvæmlega nú Þannig að segja þá að myndi fótinn Tveir til hægri og tveir til vinstri og það stöld Þið farið sér fór áttina Það var nákvæmna beigju og eftir því mínu vallari Hestan allar rétt beigða Horfa í þá áttinu gangi og sétt saman Nefitt ég Og það hindri fóttin til að halda lið Og allir hestandi til hægri Hindri hægt Hraðar, halda línunni Innsti hesturinn fer hægt á undasti hraðar Og skipta yfir alla völdin Skipta yfir alla völdin, þéttar saman, þéttar saman Skipta yfir alla völdin Rödd, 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 rödd Nú snýsta við og hindri hraðar Og skipta yfir alltaf völdin Já, þetta að verða gaman að horfa á þetta Áfram, áfram Kött, kött, kött Og skipta yfir alltaf völdin Þið kom út í hotið og þétt saman nú Og kött áfram, yfir lið, gefið hér Og þið greiðar Ístöðin í kross yfir nakkinn og gerir einteyming þannig að þið hafið tauminn í hestinum vinstra megin
að gjóra. Vó, þessum, þetta. Þetta er bara hvor, hvor aður, Hennan? Nei, þessum þetta. Sýttu tvo, hvert við enda. Hvað hér, hérna? Jæja, nú fyrir ballið að byrja. Við ætlum að kenna hestunum. Ég hafði búin að segja einfalt kynlistökk. Hann hefur komið hestunum yfir kynlistöðu á Hlíðarvangi. Skurrið er að smá hundrun. Og við byrjum á því að kenna hestunum að fara yfir gausinn. Hann hefur verið fólkhættur hundrun að kalla þar að stökk. Alltaf að koma með fram girðingunni hérna alveg út í þetta hot og líka út í hitt hotnið. Því annars venjist þessum þér á að taka beygju hérna til hliðar. Þú verður að teima það alveg út í hotnið. Sko við bytta? Takk smá tungu og leiðina í. Svo ferð þú undan, ekki svona lágt, nei, þú kemur alveg strax hérna. Bara lítir hring, þú kemur yfir. Eða er að skoða fyrst, svo ferð þú undan hesturinn, þessum tveimur eru yfir. Strax, fljótur! Svo ferð þú út í hotnið, Hinrik, út í hotnið. Og svo ánfram með fram allar hringin. Já, hann er ekki hræddur veit á þessi. Og þú lítir bara lítinn, örlítinn hring. Svo færið ykkur áfram í jafnóðum, eins langt og undanragnar svo getur. Skoða þetta í róli heitum. Ragnar, ekki svíkja stum í beigjunni, fara beint út í hotnið næst. Svo leikur eins langt og undanragnar svo getur. Svo næsti. Láttu þá ekki geta mjög mikið því þá varum þetta ekki neitt sem þau stökkuð yfir. Og yfir. Og hætti. Jájá, ágætt. Það var hætturinn skoðið þetta átti sig á því. Sjó, hættur. Hvað er þessi nátt á undan eins og getur? Pass að kippa ekki tauminn, hún var aðeins hætt þú kippir í beislið. Kraftur í þessum. Svo teimur bara lítið hring tilbaka. Reynir að hafa hestinn við girðinguna. Þig sjálfan hérna vinstra megin. Hóttið vel undan. Þetta sem ég var að vara ykkur við. Þess vegna vil ég endilega hafa ykkur hérna vinstra megin og hestinn hægra megin í svona tilfellum. Og hafa vaðið fyrir neðan okkur. Það er alltaf óþjálfaður hestur í fyrstu stökkunum. Það stekkur hann mjög mikið upp og lendir síðan brast niður aftur. Þegar hann fær að æfa sig, þá teygir hann sig. Þess vegna byrjum við á tiltölulega breiðri hindrun til að fá hann til að teygja sig. Síðan getum við farið upp með hæðina. Þetta verður alltaf komið réttir í röð. Hopp, hopp. Það er næstu búin að gleyma mér. Það var maður að skoða þetta. Bara rólega, bara rólega, sjálf,
Já, já, nú förum við viðstöðulaust. Þrjá, fjóra, fimm hringir. Þið farið út í öll hotnin á vellinum. Og reynið að reka á eftir hjá næsta mann og undan. En reka fanni og eftir. Hesturinn farið frekar upp á girðinguna heldur út á miðja völlu. Það sé nú því. Ég hefði farið hérna út á miðja völlu. Og svo erfitt að hitta á hindrununa. Meðfram, girðingunni. Hafa hestinn hægra megin við ykkur. Og svo stökkvið þið vinstra megin og haldið áfram út í hotnin. Fyrsti knapp á stað. Ég vann langan tauminn. Hopp. Leggu eftir hvert í öðru. Vinstra megin, Jói. Og hlaupa reka og eftir hvert í öðru. Hafa hestana út í girðinguna, þar út í hotnin, vera vinstra megin við hestin, Helga, passið ykkur! Það fær ekki innkása hjá okkur, því hestinu hafa vald á hestunum, áfram! Bína, Helga! Ekki fara að vera maður, sama gang, bara ákveðið skipulag! Hversdags kýrstökk er þetta? Bíða, þið sjáu það hrynur. Þá verður það að bíða. Hvað er hann klunnalegur þessi eitthvað?